thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin liɛŋ kɛ thok Nuääri kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi lɛr banɛ liŋ ca lat ɣöö ci General da̱ŋ rɛw kɛ SPLM-IO cikɛ tia̱a̱ cikɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛn danɛ banɛ liŋ. Kä ca lat ɣöö nɛmɛ ɛ kɛl mi bec bec kä kumɛ SPLM-IO kɛ kui̱ kä ɣöö kɛ nɛy ti kɛn kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t kä kumɛ SPLM-IO, gua̱a̱th mi mɔ lɛt kä thi̱n ala kua̱r ti di̱t thi̱n. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛ luɔtdɛ gɔaa. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ ŋot kɛn kɔn wä rɛy lɛr nɛmɛ, deri subscribe. Mi nhɔk jɛ bä, deri jɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi pay ben bä kä jɛn channel go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuɔ̱th nɛy ti kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ba lat kɛ gua̱a̱th mɛ kɛ thok nath, bi kɛn cua cup kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ɛn mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ci mi cia thɛny jɛ cia jɛ nɛn ɔn ɛn ɣöö ci General da̱ŋ rɛw kɛ SPLM-IO cikɛ thia̱a̱c cikɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit, jɛn da̱a̱n ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ca lat ɣöö ci General da̱ŋ rɛw ti te kä guɔ̱r ti di̱t, cikɛ thia̱a̱c kä cikɛ wä kä kumɛ Kiir kiɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛn General da̱ŋ rɛw tɔ kɛ ji̱ SPLM-IO kä kumɛ mɛn ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kä cikɛ thia̱a̱c cikɛ wä kɛ South Sudan People Defense Force kä cikɛ jiɛn rɛy bunɛ Doctor Riek Machar Teny cikɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ danɛ ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö nɔmɔ cɛ kumɛ SPLM-IO yar kɛ ɣöö kɛn General tɔ̱tɔ̱ ca lat ɣöö ɛ kɛ ruam kɛ kumɛ SPLM-IO thi̱n rɛy wec kä Jɔŋlei. Kɛn General da̱ŋ rɛw thia̱a̱c kɛn rɛy wec kä Jɔŋlei State kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ danɛ ca lat kɛ jɛ. Ci ɣöö General tin ci thia̱a̱c kä ci wä kä kumɛ Salva Kiir kɛn tin piny wanɛ mɛ. Ram mɛ nhiam cɔalɛ Major General Michael Wal, ram mi la kuäär kɛ SPLM-IO Sector 3 Commander rɛy wec kä Jɔŋlei. Major General Michael Wal, ram mi la kuäär kɛ SPLM-IO Sector 3 Commander rɛy wec kä Jɔŋlei State, kä kumɛ SPLM-IO ɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny, cɛ lat ɛn ɣöö woc ɛ rɔɔdɛ kiɛ thia̱a̱cɛ kɛ ca̱rɛ mi bëë kä jɛ, cɛ lat ɛnɔnɔ. Cɛ lat ɣöö cɛn lo̱k ni Doctor Riek Machar Teny duŋni ɣöö cɛ car rɔ ɛn ɣöö bä wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ram rɛwdɛ ɛ Major General Both cɛ thia̱a̱c kɛnɛ dieny ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k ti ci wä kä South Sudan People Defense Force kiɛ kumɛ danɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö jiɛn kɛ rɛy kumɛ kɛ SPLM-IO, kä mɛn lat kɛnɛ, ci kɛn lat ɣöö ci nɛ ɛ go̱r ɛn ɣöö bakɔ te dɔɔr gua̱a̱th cucä mi ciɛŋ kɛn thäri jiɛn kä te Doctor Riek Machar Teny rɛy wec kä Juba. Kä ca ruac kɛ kɔ ci kɛn lat ɣöö cikɛ te ni kɛ pɛth da̱ŋ bäkɛl mi mɔ thilɛ ruac mi liŋ kɛnɛ kä Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, jɛn duɔ̱ɔ̱pɛ daan ɛn jiɛn kɛ kɛ rɛy wec kä Jɔŋlei State wä kɛn kä kumɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä Juba. Cɛ lat ɛn ɣöö ɛn ram kɛl ni wun kɛ SPLM-IO jian thi̱n ala Brigadier General luny niɛn jɔk wecdä kä Bill Pam, thilɛ riɛk mi te thi̱n ɛn lunydä jɔk kä Bill Pam, kɛ kui̱ malä mɛn daanɔ lat kɛ rɛy wec kä South Sudan, ɛ jɛn daanɔ luny kɛ jɔk. Ruac mi lat ɛ General Wal, ci Major General Both, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö matdä rɔɔdä rɛy kumɛ kä Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ mal kä mëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2008 kɛ ɣöö bi ɛn ram kɛl mi bi mal daanɔ ba lat rɛy wec bä jɛ bi guic thiäkä. Kɛ ɣöö ɛn Doctor Riek Machar Teny Dhurgon jɛn tëë rɛy wec kä Juba kɛ pɛth diaal a ti kiɛ kɛ run, kä ŋotdɛ ta̱kɔ dɔɔr ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pɛ daan ɛn jɛn kɛ rɛy wec in thɔŋ mi ba rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö bä mal bä jɛ ben lip thiäkä gua̱a̱th ɛmɛ. Ci Lieutenant General ram in daan la SPLM-IO, ram in la kuäär SPLM-IO kä Sector 3 Commander, wut mi cɔal kɛ Daniel Kuaŋ Cuɔl, cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Cɛ lat ɣöö kɛn General da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ cikɛ jiɛn la thuɔ̱k kä kumɛ SPLM-IO, cɛ lat nɔnɔ. Kɛn cikɛ thia̱a̱c kä cikɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit, ca jɛ lat ɛ Lieutenant General Daniel Kuaŋ Cuɔl kä SPLM-IO Sector 3 Commander. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk la thuɔ̱k, ci kɛn General da̱ŋ rɛw cikɛ jiɛn rɛy kumɛ kä SPLM-IO cikɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit kiɛ South Sudanese People Defense Force. Ca lat ɛn ɣöö ci ram mi daan la Michael, kiɛ Major General Michael thia̱a̱cɛ kä Mɔtɔt kä Waat kɛnɛ ji̱ marädɛ da̱ŋ bärɔw, nɛmɛ latdɛ kumɛ SPLM-IO. Kä General Both, kɛ General Both kɛɛl kä Mɔtɔt. Ca lat ɣöö kɛn gaatkiɛn thia̱a̱c kɛ kɛɛl, ca lat ɣöö ca kɛ moc kɛ yio̱w kɛ gɔny mɛn ca gɔny kɛ, kä thia̱a̱cdiɛn cikɛ ɣöö ro̱diɛn ma̱t kumɛ Salva Kiir Mayardit, kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca kɛ moc kɛ yio̱w, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ danɛ ca kɛ gɔany kɛ jɛ, ɛ nɛy tin kɔn ti la SPLM-IO kɛ kui̱ kä ɣöö cikɛ jiɛɛn rɛy kumɛ kä South Sudan People Defense Force, kumɛ SPLM-IO ɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Jɛn gɔnydan ca kɛ gɔny kɛ jɛ nɔnɔ. Ca lat ɣöö thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk mi kukɛ lɛ jiɛn kɛ jɛ rɛy kumɛ kä Doctor Riek Machar Teny jiɛn kɛ baaŋ ca lat ɛ kumɛ SPLM-IO. Thilɛ mi jiäk mi ca lat kɛ kɛ kiɛ thilɛ mi cɔɔd ɛ la̱a̱t ɛ bikɛ kulɛ jiɛn kä ɣöö kɛn ca kɛ lät jiäk. Ci jiɛn kɛn, cikɛ min cia liŋ ci kɛn lat ɣöö kɛn jiɛn kɛn kɛ kui̱ kä ɣöö ci kɛn go̱rɛ bikɛ te thɛɛr jiɛn rɛy wec kä gua̱th ni tin kɔn ti SPLM-IO thi̱n. Ɛn SPLM-IO mɛn daanɛ tekɛ kɛ dɔɔr kiɛ gua̱th ni tin kɔn tekɛ thi̱n kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Ci kɛn lo̱ŋ ni ɣöö dee kɛ wä rɛy wec kä Juba kiɛ rɛy wec kä South Sudan duŋdɛ ɣöö ŋot mal ŋot ɛ känɛ ni cop gua̱thdɛ kɛn ɣöö la nɛy tin kɔn tin la ji̱ kumɛ kä nɔmɔ kiɛ buɔ̱n mɔ la kɛn te gua̱th kɛl gua̱th daanɛ tekɛ thi̱n. Duŋni ɣöö kä jɛn gua̱th ɛmɛni ci Major General ti ŋuan kiɛ General ti ŋuan tin te kä kumɛ SPLM-IO cikɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Guic kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ jɛn gua̱th dan tekɛ mal, kɛn ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ la thuɔ̱k mal bɛ ben kɛ jɛn ruɔ̱n 2024 gua̱th mi ba kua̱r ba kɛ kuany thi̱n. Nɔmɔ ca lat ɣöö kɛn Major General da̱ŋ rɛw cikɛ rɔ̱diɛn woc rɛy kumɛ kɛ SPLM-IO kä nɔmɔ ca lat ɣöö cɛ kumɛ SPLM-IO cɛ jɛ jakä jam mi tɔt kiɛ cɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛ ɣöö kɛn wa tekɛn kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. Ɛ cäŋ ni mɛn ca kɛ guany ɛn ɣöö kɛn ni ca kɛ moc kɛ yio̱w ɛ jɛn mi jiɛn kɛ kɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ ɣöö ci tha̱a̱ŋdiɛn jiɛɛn raan, cäŋ ɛ gaatkɛ kɛn kɛ rɔ liŋ kɛ jɛ. Kä ci wec ca lat ɣöö ci kɛn cuŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kä media dan ca kɛ gɔ̱a̱r piny thi̱n. Lɛr ɛmɛ dee yɛn ɛ jek kä Radio Tamazuj kɛnɛ radio ti kɔ̱kiɛn kɛ ta̱a̱ŋ dan lɛr rɔɔdɛ jɛ. Nɛy ti kɔn la jiɛn bikɛ wä, bikɛ defect kiɛ bikɛ thia̱a̱c wä kum dɔ̱diɛn, la ka gɔ̱a̱r kɛ piny, ko kɛn ti kɛn kɛ lua̱ŋ kä tin diaal kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ mal mɛn te rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ɛmɛ jɛn da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ thia̱a̱c nɛɛni da̱ŋ rɛw ti kä Major General da̱ŋ rɛw ɛ wa kɛn kɛ nɛy ti di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kumɛ SPLM-IO mi nyoth jɛn ɣöö cɛ kumɛ SPLM-IO cɛ jakä jam mi tɔt kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca jɛ lat kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛn lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, kä nhɔk ɛn ɣöö ji̱n ba deri jɛ deri subscribe kä jɛn channel kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔ̱kiɛn tin bee bi yɛn kɛ cua liŋ thi̱n a gɔaa. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th da̱a̱n dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n go̱rɛ ku jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä nhɔk bä ji̱n ba ɛn ɣöö bi subscribe kiɛ bi like kiɛ bi dislike kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ca nööŋ kɛ jɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.